Azul. Tfehmem-tt belli d timseḍsit ara wen-id-ḥkuɣ imi teslam ttaḍsan wiki i yi-d-ittabaɛen dakini. Donc, d timseḍsit akini, yeɛni d taqsiṭ, ḥkan-tt-id di internet. Imi ara tt-tesseɣreḍ, ad s-tiniḍ elle est sérieuse, mais à la fin belli tesseḍsay. Alors, d yiwen ilemẓi yetteddu ad yezweǧ, yebɣa zzwaǧ-is ad idum. Ad idum, donc ilaq ad ixeyyer, u diɣen ad yissin amek ara yelḥu di ddunit-is. Ixẓer anwa ara yaf akka d lemtel, ad yetbeɛ, yufa-d xali-s. Xali-s yezweǧ d xalti-s, ttɛicen bien, i leɛmer i d-yella lxilaf gar-asen, sekren-d arraw-nsen, daymen ttaḍsan, daymen leḥḥun tranquille, jamais yella-d uɣbel gar-asen. Dɣa iruḥ ar xali-s, yenna-yas: "A xali, wellah ar bɣiɣ ad k-steqsiɣ." Yenna-yas: "D acu a mmi, steqsi-d, ur ttagad ara." Yenna-yas: "D acu i tebɣiḍ ad iyi-testeqsiḍ?" Yenna-yas: "Bɣiɣ ad k-steqsiɣ." Yenna-yas: "Walaɣ kečč d xalti daymen tcerhem, tranquille, jamais tettnaɣem, jamais yella-d lxilaf gar-awen, tsekkrem tarwa-nwen très bien." Yenna-yas: "Tettɛicem di lehna." Yenna-yas: "Bɣiɣ ula d nekk ad ken-ɛandeɣ ad ɛiceɣ akkenni, meɛna ini-yi-d d acu n sser imi teqqimem acḥal n lesnin tura, 30 neɣ 40 n lesna akkenni i tzewǧem, jamais yella-d lxilaf, jamais, kullec tettɛicem très bien." Yenna-yas: "Mada biya ad iyi-d-tiniḍ d acu d ssebba-s, amek i txeddmem?" Yenna-yas: "A mmi," yenna-yas, "tamsalt-akini," yenna-yas, "teshel maḍi." Yenna-yas: "Ad k-iniɣ ihi lḥaqiqa, nebḍa tilufa nekk d xalti-k. Nettat tettak-d ṛṛay-is i temsal timecṭaḥ, nekkini ttakeɣ-d ṛṛay-iw i temsal timeqqranin i yuɛren." Yenna-yas: "Bon, d'accord." Yenna-yas: "Ma tzemreḍ ad iyi-d-tesfehmeḍ d acu, par exemple, temsal timecṭaḥ i s-tettkellif, i s-d-tettak ṛṛay-is, u tettaɣeḍ-as awal i xalti?" Yenna-yas: "C'est simple." Yenna-yas: "C'est simple." Yenna-yas: "Ayen yeɛnan akkit lbiɛ u ccra yeɛnan axxam, ama d sselɛa, ama d llebsa, ama d l'équipement n wexxam, ama d aseggem n wexxam, ayen akk yeɛnan tamsalt n wexxam, rnu-yas diɣenni zzyarat, anda ara nruḥ, anwa ara d-neɛreḍ." Yenna-yas: "Timsal-akini akkit d xalti-k i tent-ittabaɛen, d nettat i d-ittaken ṛṛay deg-sent." Yenna-yas: "Wellah, très bien." Yenna-yas: "I kečč ihi, d acu i d-tettakeḍ ṛṛay-ik, timsal timeqqranin akka i iṣeɛben?" Yenna-yas: "D acu i d-tettakeḍ ṛṛay-ik?" Yenna-yas: "Timsal timeqqranin?" Yenna-yas: "Bien sûr." Yenna-yas: "Ayen yeɛnan, par exemple, lgirra gar Rus d l'Ukraine, ayen yeɛnan lgirra izemren ad tekker gar la Chine d Taïwan akked Marikan." Yenna-yas: "La couche d'ozone, la crise économique." Yenna-yas: "La Corée du Nord, les BRICS." Yenna-yak: "Tikini akkit, d tiki i d-ttakeɣ ṛṛay-iw nekki, tfehmeḍ tura a mmi?" Yenna-yas: "Tanemmirt-ik a xali." Yenna-yas: "Tura fehmeɣ, fehmeɣ mliḥ. Tanemmirt-ik." Tanemmirt-nwen ula kunwi. Ar tufat.